põhimõtteliselt nagu mitu asja, aga eelkõige see koer siin. Mulle võid sa kõigest rääkida. Meelis ütle. Häirib, et ma hakkan hakkas kordama ennast või? Ma hakkan nagu selle koera paitamisest väsida. Paitma vahelduseks kassi siis. Kassid on palju arusamad kui koera. Tead, ma kardan, et ma hakkan... Kassid on arusamad. Minu arust kassid on salakavara. Ja loomadel on isiksus ka. Koertel on rohkem kui kassidel. Sellel koeral on saba. Aga Meelis, mis sulle muret teeb? Tead, Toomas. See on mu nimi. Ma tegin täna Wikipediasse ühe paranduse. Jaa, tegid valeks või? Tuleb lõbus koht, kus kaameramees ka juba naerab. See kaamera? Toomas. Meelis. Toomas. Meelis. Toomas. Meelis. Mu venna nimi on Meelis. Koera suu haiseb ja karv on lahti. Kass on ka haigeks jäänud, näe. Tutsud ja külmetanud vist teine. Toomas, ma mõtlen, kas ma tahan üldse paitada koera. Meelis paita ikka, tal hakkab parem selleks. see operaator tutsus minema. Mine paitaga operaator. Ka temal hakkab sellest parem. Ma ei saa, mul on rolli. Ma olen Meelis ja ma täna tahtsin teha seda Wikipedia probleemi lahendust, mis mul oli toonud tükk aega juba, et seal oli üks artikkel tähelepanu majandusest, kus oli üks täht puudu üle ja ma asendasin selle sõna, ehk ma võtsin selle tähe ära sealt. See sõna death oli kirjutatud dearth. Ei olnud vist siiras raisk. Ma annan alla. Ma armastan koeri. Aga ma varjan seda Toomase eest lõpuni. Meelis. Mu vend on Meelis. Ma ei ole su vend. Meelis. Ma olen suur mees, kes tegi paranduse Wikipediasse. Tähtsa paranduse, Parandused sa valeks ikka või? Mis oli õigeks, täiesti õigeks parandasin. Seal oli üks sõna death. Ma parandasin selle sõna deathiks. Ja siis ma tulin siia ja paitasin koera. Meelis. Jah, koer. Lähedalt, paluks. Hästi lähedalt. Järgmine aasta ma teen jõuluvanale eksperimentaalkino. Missugune kino? Pärtel madal kaamera, koera jalad. Kiva tuli. No, käed on kaadris. Kiva teeb mikserit ja koera. Kiva miksi koera. Kiva, kas sul jõuluvana käis või? Leidsid või? On. Ei leidnud või? Ja kui käis, mis sa talle tegid? Tule otsi üles nüüd.
äkki ma kuristas. Mis sõna see oli? Death. Näeks nüüd sõna koerale asendada. Mis asemele panid? Noor Saaremets tuli koera asemele. Alkat nõu. Koer on Soomes. Mahla Pakki jees. mulle tagasi siis, jah? Ei Ma saanud teen ühe mahla kambaga. Kuule koera, see on täiesti pissed off nagu. Mul ei ole see vastu mingeid tundeid. Tundus see, kõik koerad joovad porgandi eri. See on ammu teada fakt. Vahel lõsika teid porgandi eri enne magama minekut. sellel pole lõhna. Seda on hoog. Tule. Tule, tule. Välja nagu ma arvasin, et porgandid lõhna. Mina arvasin, et ma olen oma nina söönud. Meelis. Mida sa täna tegid? Küsib su südametunnistus. Una bomba. Märguande peale saabus kohale kass. Ülivina. Kater on see. Ta tunneb juba kaugemalt. Paistab, et teeme ikka mingi reisi. Mis siis teaks midagi? No nagu ansambel Monark mängiks kiiresti ja teine Ülle Terve. Tassidoon. Stefan miksis punkti demo lüüks. Beatles are not taking punkti. Kõige rohkem mulle jõudnud kunst ja hambad. Ta on hambavada vaata. Proovime siis sellega ära. See on see lang või? Näed, pane mis liidab. On või? Kuju. Jah. Kas tugev jah? Poju. Ära pane talle! Nüüd läheb mina hulluks nüüd. Asi sai perse peale ja langi. Ilmas käsna peale. Hommikuks on lille pea. Võta aega aega. Perse poolt. Mule ära kiusa koera rohkem. Pane saba otsa peale. Tubli. Sloogan on väärt rohkem kui üks perse poolt. Kui 10 sõna. Kui üks sõna. Pane veel üks mats. Ma prooviks seda looma. Aga kas sul juba elavahepealdest koti kaitsmed on? Ei, mul on alles rauast. Praegu ei ole mingi Koer ei renessansi tunne aeg ära. enam. Ei ole jah. Tada on renessansist üle sõitnud. Tadakapitalism on vallanud meeled. Issand, koer on täiesti lumbatud. Koer on lummatud tadakapitalismi Ikka odööridest. Võib-olla see on mingi vanaisa müts, kes näiteks andis talle rihma, kui tal see peas oli. Tead, kui ma elasin Tallinnas nagu Sirje Normeti korteris, kelle mees oli ära surnud ja siis ta andis mulle mingeid neid meheriideid ja siis see koer nagu vist mäletas seda surnud meest, ma tulin nagu ükskord nende meheriietega tuppa sisse ja siis koer nagu
koeral tekkis mingi hull hallukas, mõtles, et surnud mees on tagasi tulnud, nagu tundis riiete ja mingi lõhna. Teda kummitama. Ja jumala mingi ära kammis täiega. Mis ta tegi siis? No, hallutsineeris. Mis ta sulle tegi? Mulle ta ei teinud midagi, ta kartis. Ise samal ajal ohtralt hallutsineerides. Hallutsinatsioonidega ta kokku tol õhtul ei hoidnud, mida võis näha tema segi paisatud olekust. Kiva and tada kapitalism. See on nõid kiva. Kuidas ma riideid sain? Mitte tunneli peale, aga ikka fotograaf läks välja. Noh, ei taha enam pilte teha, ei tea ikka. Sind või? Jah. Filmid ka või? Mulle meeldib loodus, inimesed, kunst, Meelis. muusika, Meelis. Andrus. Ei, see teine. Ma olen surnud. Sa ei armasta mind enam. Aga mu jalavarbad lõlguvad. Võta oma mahl. See ei ole minu mahl. Kas sul viinamarjadest kahju ei ole? See on viinamarjade mahl. Viinamarjad on müüt nagu ka õunad, kurgid, ära visatud prussakate luukered ja vanade televiisorite antenni otsanupud. Vaadake nüüd seda. Mis see on? See on Tetra Paki reklaam. Vaadata ei ole siin jäänud palju. Mul on kõhus ilgem valu. Keegi on mu selja taga. Mis valge triip see siin on? See. Olematu. Iseenesest. Täna oli raske. Oleme väsinud kui õnnelikud. Kord võiks oma filmiga siia tulla.
paitad triipu. Mind sa enam ei paita. Kes paitab keda? Tegu on jõuluvalgusega. Teeme peo. Korralik muusika. Korralik võim. Korralikud tüdrukud. Korralik promo. Korralik käitumine. Korralik valgus. Korralik soeng. Korralik käekiri üleüldiselt. Nagu põhikontseptuaalne. A pidu on hea. Peaasjalt käekiri korralik on. Korralik pidu. Korralik room. Kätt ümbritseb üksik mansett ja kullast kitarrikeel. Korralik diktsioon. Korralik diktsioon dikteerib korraliku käekirja. Ma olen laip. Ma ka. Ma olen seda kuskilt kuulnud juba. Äkki tilgake pampersit. Hopper sisse või? Teie korralikule limaskestele. Uiss on mingi koerakorvu juba täis. Koer on jälle käinud matti võtmas. Igal õhtul ta tuleb. Keel, ripakill. Karm lahti. Söövitavate ilatilkade radama järel. Söövitavate ilatilkade rada kulgeb üle seinte ja lagede. Tuleb, et saada oma doos. Koer kui märk. Koer kui Koer kui sümbol. Koer kui Kapitooliumi emahunt. koer kui potentsiaal hammustuseks. Kirju muri. Sõna koer ei hammusta. Sestap kasutagem seda sõna. Aus. Kasutagem seda sõna. Aus sõna. Ausal meelel ohkava koera saatel. Aus sõna koer. Koera aus sõna. Lita on koer poiss. Vale. Koer on eelkõige loom. Koer on eelkõige märk. Koer kui loom on eelkõige. Milles õieti seisneb koera loomuomadus, koera loomulikkus, koera selline loomne lihakeha, tema lihakeha, mis väljendab seda loomalikkust, seda
irvelkihvade ja keele koostööd, mis on nagu jälgitav sellise ühtlase teljena läbi õhtumaade kultuuri, kus tingimata selline hammustuste struktuur ligineb teatavale kui kasutaks nagu võrdlusena mingit müüri või tellisseina, siis on see nagu haugatuste ja hammustuste selline rütmika, mis kuidagi 45-kraadise nurga all hoitud saba asendis moodustab teatavaid artefakte. Või mis sa arvad? Lendav koer. No siin on muidugi küsimus on nagu hammustuse ja haugatuse positsioneerumises, ütleme, et kuidas ta sekkub kehasse, keharuumi, kehadiskursusesse ja millised nihked nagu peale neid hammustusi, 45-kraadiseid sabasid, kõiki neid suurte käppade jälgi hommikusel värskel lumel, kõik see, mis nagu käib kaasa selle me alguses rääkisime sellest loomalikkusest või loomsusest, loomlikkusest, kuidas iganes me seda ei nimetaks, et põhimõtteliselt see, mis nagu selle kõigega kaasneb, et see on nagu jälgitav läbi õhtumaade kultuuri ja isegi nagu varem on sellele antropotsentristlikelt seisukohtadelt on täiesti mõeldamatu väita midagi vastupidist, väita, et hammustus kui selline on puudu või ära olnud. Ei, ta on alati kohal ja alati hingab sulle põhimõtteliselt kuklasse ja see saba pühib 45-kraadise nurga alt laualt nõud minema nagu öine tsunami ja see käib nii kähku, et põhimõtteliselt kultuur ei jõua sellele järele õigel ajal. Ja sellest tekivadki need teatavad artefaktid või nagu sellised monumentaalsed kanalid, augud, mis ühendavad neid erinevaid väljasid, mis moodustuvad suhetest üldse loomsusesse, loomalikkusesse, hambumusse, põhimõtteliselt see, aitäh Padja eest. Stomatoloogia ja kõik see viib nagu meid tagasi algse koera mõiste juurde, nii nagu see ürginimesele koopast ja ahjuuksest välja vaatast. Me jõudsime väga huvitavasse kohta. Siin on nüüd nagu koerte ehitatud arvuti pilt. Koerad ehitasid arvuti juba siis, kui kultuur ei olnud üldse jõudnud nii kaugelegi. Et üldiselt nagu eelmise sajandi lõpus, kui veel kultuuri mõiste kui selline, tal ei olnud nagu seda sotsiaalset platvormi. Millal see oli võimalik üldse? See sai võimalikuks siis, kui
Korea filmi. Siis kui Figaro põhimõtteliselt sa mõtled Figaro oli seda filosoofi? Ei, Figaro, et ta oligi taandatud ainult sõnale Figaro, mis oli sildil ühe Hispaania väikelinna, või oli see Argentiina, jah, täpsemalt. Seal nagu maja fassaadil ja see fassaad oli täiesti petlik, kuna koera hammaste, koera hammustuste igemete jäljed olid selle maja fassaadi põhimõtteliselt selline alusmüür või midagi sellist väga, väga omast, noh. Maja oli kaetud suurte kihvakujuliste artefaktidega, et elevandid maja ümber ei lükkaks. Sest kui elevandid läksid maja ümber lükkama, siis nad sattusid kihvade vastu, mis nendele paksule nahale haiget tegid. Aga koerad olid teisest puust. Nii, nüüd me oleme jõudnud nagu punkti, kus on maja oma fassaadiga, eemal irmutatud elevandid, koerte ammustused ja Figaro, kes on taandunud ainult sildiks maja fassaadile. Sildiks, me rääkisime märgist. Panidki pliiatsi sisse. See on Miks? niinimetatud siltmärk. Tõepoolest on nagu selliseid silte ja selliseid märke saab ainult kirjutada pliiatsmahlas. Pliiats võõras mahlas. Pliiats konserveeritud koera sapis. Koera sapi vedelikus. Kas sa kordaksid, palun? Soera kapi vedelikkus. Korda, palun. Noh, ma nagu vastasin su küsimusele nüüd, et minu kord oleks. jah, et nüüd me võiks vaadata, mis nagu, kuidas nagu järgmise 100 aasta jooksul, mis nagu edasi juhtus, nagu kõik see moderniseerumine, koertel hammastest tulid välja tuhanded elavhõbeda kapslid. See on ebateadus, mida tänapäeva abstraktsioon ei tunnista. Toomas Raud, see inimene ei pese ennast mitte kunagi. Vaadake, rasvased juuksed tal on. Ei okei. Jätame juuksed mängust välja ja hambad. Kas koeral on pigem juuksed või hambad? Koera seisukohalt on kõik korrektne. Ehk kokk. Kokk, rock, disko. Kõik on korrektne koera seisukohalt. See on siis koks. Dog, fashion, disco. Koer kui loom avaneb siiski meile hoopis selgemini. Mis on loom? Loom on iga koer. No siin on muidugi ka see kaastähendus on, et põhimõtteliselt me võime koerast taandada selle loomsuse mõiste, et me lihtsalt ei arvesta seda, sest on teatav spetsiifiline tunnel kõnelemaks koerast ilma, et arvestaks tema loomsusega, et põhimõtteliselt kui me jälgime
hammustuste jälgi maja fassaadil, mis viitavad väga ilmselgelt ja otseselt selle sildi või märgi juurde, mis on koerasapis leotatud pastakaga kirjutatud. see on viinamarja vaht. See on põhimõtteliselt üks ja sama juba, sest me oleme juba jõudnud eelmise sajandi lõpust sellesse sajandisse. Ja siin on nagu, siin ei kehti paljud asjad enam, mis varem olid ilmselged. No näiteks on siin... Pakkuge siin härra kõnelejale koera hammustuse jälg on näha. Siin. Las ta veendub selle sapi vedelikus. Siin erilane. Koer oli võtnud erilase kuju keset suve. Nad teevad seda eriti... ma ei ole tähele pannud, et segaverelised koerad. Need krantsid ja penid. Aga just Pekingi palee koerad käivad erilaseks. Ja see on nüüd küll selline täiesti teaduslikult tõestatud fakt, nagu akadeemik Einasto katsed Füüsika Instituudist 79. aastal, kui ta dotsendina seal hilisöösel lubati tal laboratooriumis oma katseid läbi viia suure koera kehaga, mis oli sinna lohistatud üliõpilaste abiga. Siis ilmnesid. Ei see loomsus oli juba selleks ajaks oli täiesti ekstraheeritud. Koerkatsed. Jah. Vaene mees sai muidugi pureda nii, et pärast koer nägi välja Kus ta hambad on? Tere, mina olen Pätu. Pätu kui koer. Niisiis tunnistan lööduks koer kui loom, kui märk. Kas tõesti on vaja koera märkida või? Akadeemik pani üliväga imeks, et kui ta nagu oli koera lahti võtnud ja siis tuli välja koera naha siseküljel oli silt kübarhäri. Seda vist ei toimi väga.
peatus Sierra vasakule, pargi, suud sisse, eravaldusesse otsa. ei, miks? Oota nüüd vaata tee peale ka. Sõidame tegelikult, sõidame üle ja siis tuleme. Kus me infot saame, kuhu me sõitma peame? Mind huvitab. Mul on tahe just siit sõida. Ei kuule midagi. kuidas te sattusite siia? Sellesse olukorda? Ma olen kaardilugeja. Mis kaarti te loete? Metsatööd. Raja tänaval. Kuhu tee näitab? Me peaksime keerama paremale. Esimesest. Teisest. Ja kolmandast korrast. Ja kolmandast korrast. Kas ma mainisin endist Saesaare veehoidla? Ei maininud. Ma ei tea, millest ütleb, ei tea, kus me oleme. Mingi silt tuleb läheduses. See, millest vaikib aja. Oi, kruusateed ei ole minu sõbrad. Ja kuhu näitab silt? Valgesoo õpperada. Lähme sinna, 200 meetrit. Õppima, noored. Õppima rada. Just tohin sõita. Näed, kui palju meid siin on. Õppima metsa. Õppima õpet. Üle raja. On alles õpperada. Kops juba vesti peal. Jõulutunne tuleb peale. Halloo. Filmi edasi. Võtsid kaamerikku. Oodake mind ka. Võtsid kaamerikku. Neil kaamera on võetud. Anna ma äkki osa kaks sildi. Kaamera on rajal. Mul on midagi paika. Kõrgmäestus tehti. Kus väike see on? seal nurgas. Seal nurgas. Tead, Jõeli pidi alla. Noored, kas see on Lapimaa? Mis meil edane või?
ma ei tea, Mäger võib-olla. Teeme loomi. Eesti loomi. Metsloomi. Peas on või? Tere, Teil tahab Lapimaale tulla. Ma olen küll Suusareisile. see, et korrektsem. Meelis Kaldalu, kas sa sõidad mäesuuskade või lumelauaga? Lumelauaga. Küll on lugenud, ta Sõidad või? nimesid kraapib hakkama. Aga ta Ma pidin Šveitsi minema täna. Šveitsi ikkagi kodumaa pinda nagu Šveitsile. Eile õhtul ma tegin Vikipeediase paranduse. Parandasin ühe artikli, ühe sõna, ühe tähe võrra. Artikkel oli tähelepanu majandusest. Parandatav sõna oli the earth. Mina muutsin sõna ste. Võtsin ära. 10 aastat vähemaks panema. Noh, Kuule, läheb metsa, mees tuleb kaua. Vaata, tuul on siia poole. tee kiiresti enne kui akku tühjaks saab. Oi, kui see ära lendab. Antu maas. Kelle oma see on? Minu omad see. Mine. Vau. Jumal äge nüüd lendab. Oi. See ei lenda siit enam jõuda. Seda saab raputada. Jõuluvana. Too meile vihmavõi. Lukk on ees. see pesa on siin küljes. Löö katki. Jäta noh iga sinna nüüd. Ei saa kindlasti alla enam. Eluaeg unistanud nahkhiire elust taevaskoja metsadest. Ja püüda maavad. Võta tiivad ka välja siis. Tulge ikka lennates. Nüüd alles lindistab. Nüüd maa vari kukkus alla. Kukkus jah. Asi on terve või? Oota, seda 30 detsember teha. Ma ei saa seda riidida, ma ei saa sulle ikka ennast. Kuidas sa nüüd? No, vaata, sul on päris palju inimesi. Ma arvan, ei ole, et 10. jaanuar. Muidugi, mitte ei muutu see asi kogu aeg, see on loogiline. Aga... ei. Mul on teada, et ma ei saa jõulupalle ka. Mind ei ole seal. Sood annavad Oota, miks? Mis levitava juhtub? Otsa lähte! Abroosa siit. Raja pikkus on 2 kilomeetrit. Laudtee 1. Ülim looduse kätetöö. Väga ilus. Tee ikka kogu liigutus, et peale jääks. Autodest lõppuma. Vaata nüüd. Ei näinud. Tule mööda ja siis kui... Magic.
love to a mannequin. I want to fuck it. I want to suck it. I want to make love to a mannequin. I want to fuck it. I want to suck it. Miks ei tule? Sõiduta mind peegi juurde. Näed nüüd või? Näed välja? Aga nüüd näed või? Sobib. Ups. Mina en käinud kuhugi. Kuidagi kuum on või valus või noh. Ma vaikselt saan, ma ei saa korraga. Ta ei lõika korraga nii palju. See on arm peal noh. Miks see on aga? Varem oli nad täpselt need triibud. Kammid ette jah? Ja see triibad, mis tegi. Eesti tehtud. Tegevad, sul oli peal kiiles, sul oli ikka triibud olemas. Nad tulid kassaski niimoodi. No, see on see iga. Sellega saab ka nii. Jah, aga nüüd tavale leitakse sama Bruce Willis näiteks, klassik see, filmi,
filmi nägid, mis on see Hiinas ka. Sa üritasid praegu luua seda 70-ndat soengut, mis on nagu Hiinas peal. Ma ei tea, kas teadlikult või tahtlikult, aga see oli täpselt see, mis sa praegu tegid. See, mis sa nägid? Ei, no see, mis ma nägin, siis tegid. Ja see on see, mis sa nägid, mina ei teinud seda. Ei, no see, mis võib-olla sa ei andnud. No vaat ja võib-olla sa nagu just. See on välistatud lugu, sa said sellest nii aru. Sa on välistatud. Sina said nii aru. Sa on välistatud, et sa teed avatäelikult asju. On jah? Ma tegin meelega seda. Tegin meelega. See oli planetud nõmel. Oli planetud. Aga sa said aru sellest nii, sa nägid seda igandit. Ennast sa ei tea aru. Sellepärast aga rahule lisa, 4 lisa. Enne vaata. Kus on tänaval sellest saanud kunstiga lükata, mis ei ole nii teinud. On see minu poolt. On see, et sa hakkad tegema selle raeluosanguga sellega natuke ületanud kogu sulle. Aga sul on need kuegid, sul on need kohad, kus sa nagu teed midagi, mis ei peaks, sul on see nii väike, et täpselt välja. Kaarega võid teha. Mul ei ole kätt veel. Ei no vaata, mis on nii väike, et ta välja ei paista, aga mis on siiski seal olemas. Sul on nabarõngad, eks ole, sul on mingisugused Nabarõngas on juba ammu aegu. Ei, ma ei räägi sellest nabarõngast kui sellisest, ma räägin selle sellest, et see on nii väike, et ei paista silma. Nabarõngas paistab hästi silma, kui see kellelgi juba on, siis ta paistab väga hästi silma. Ei noh, keegi on samamoodi, eks ole, paistab silmaga, et samas ta ei ole nagu häirinud. See on see nüüd naistele kohta see, et kuradi... Need on alati näha. Jaa, see on alati näha, aga need ei ole nagu silma paistavad. Need on nagu see, et kogu see on see tätoveering, see on see, et see on nagu nii silma paistab, kui sul on vaata käsi tätoveering. Süüa nagu kribu temast. Just täpselt. Et see ei ole see, eks ole. See on hoopis midagi... Ühesõnaga, sa tahad öelda seda, et sinu puhul oleks pidanud nagu natukene rõhuma sul lihtsalt seda keskmist osa. Ei vaata, minu puhul sa oleksid pidanud... Seda pealmist osa lihtsalt ei, sa oleksid pidanud nagu liikundust sinna kohta, kus sa liiksid praegu. Kui me jõudsime kohale, oled alustanud sellest. Aga sa oleksid saanud väga edukalt jätta mingid siuksed asju siia sisse, eks ole. Kui need oleksid lupa olnud, sa oleksid nüüd veel nagu suurene transi mees. Jaa, aga ma ei noh, saad aru, noh, see on see, kuidas... Siin on välja nagu, sa läksid nagu LSD-se peal, see ei ole. Kasutan iga päev oma sõnapärast LSD. Kes ei kasutaks? Aga sul pole vist julgust seda süüa. Mul oli sattunud seda. Aga sul julgust on. Süüa seda. Ma olen küll, jah, mis see küsimus. Okei. See ei usu mulle. Ei ole ette tulnud. Seda. Ta on üritanud kuidagi hipnotiseerida midagi. Ei. Tundub sulle nii. Käed on soojad. Tunned sa soojad? Mul on vaata soojad käed. Aga pinget tunned Suusid ei saa teha selle pärast. Pinget tunned käes. Tõesta oma käsi. Tunneta pinget õlgades. Tunned sooja. Tunned sooja. Sõrmestest. Võta käed ka ainult välja, nad läheb sooja. Sa õlad küll õlaks. Kogu aeg on. Mul läheb käsi jubedalt pinges. Ma näen, sa ei suuda kaua teha. Ja see vastati lõpuks ära muretse. Sõrmastid on soojad. Jalad kuidas sul tundub? Surisevad? Rasked jalaveitsa. Sirutad äkki põllest jalad välja. Läheb kergemaks. Ma on tunne, kuidas läheb kergemaks. Ennem. No võib-olla äkki ära või. Tõmba varbid enda poole. Kolmas. Enda poole. On veel. Jaa, Nii. tunda energia. Jalad on ka soojad. Hommikuni. See üldse tuleb.
Ah.